Patturu turu Tripura aro Mizoram Chakmagunor udije ekkan suhobor. Mui Reboto Bhante ejette 2025 salot January 28 tarik Buddho Goya nejebattei arekko group jai jukkol gocchong. 28 tarik January-t. Jara jara jeba tara jadi madi gurinei Reboto Bhante loi jogajog guribattei hujuli gora or. Ei group-o bana Buddho Goya loi bera obo, se loge Rajgir, Gridokut Porbot, Santi Stupa, Nalanda, aro Benubon Buddho Vihar, se loge Dungesuri, ei jagagani loi bera obo. Se loge arekkan dol hobor olode oi, Buddho Goyet Buddho dhatu dega obo. Prottek bojorot Buddho dhatu dega oi. E bojoro Buddho dhatu dega obo. Senottei jara sei dangor Gojen Buddhor dhatu sebar daro jage, jadi madi gurinei molloi jogajog guribattei hujuli gora or. Phone number dole de oye, screen-ot ligi de oye, se phone number bo collect gurinei guri molloi jogajog guribattei. Buddho Goyet jara neja obo, jare jare neja obo, tara meditation 15 minute hamakkai gora puribo. Se loge songho dan age. Se loge Buddho tirtho jagagani translate guri de obo. Buddho, Gojen Buddho hi hi gocche, se jagagani translate guri de obo. Iyot group-ot limited bana 15 jon ana obo. 15 jono ugure noi, haron Buddho tirtho Goya, Buddho Goyet je Buddho dhatu dega oi, se Buddho dhatuanot degade somoyot manuj sangadik on, se harone manuchunore gome dalen loi bera para, jai para gurinei limited, ortat hub hom manuj ana obo, 15 jon, bana 15 jon. Te jara ebar daro jage, tara jadi madi gurinei molloi jogajog guribattei hujuli telo. Hana danagan nijo horoje, ar bana gari bhara, train bhara, room bhara, sini 7000 tenga loi. 7000 tenga. Jara gurib dukki agon, tarattei ei group-o jai jukkol guri de olo. Senottei bej diri no gurinei, jadi madi gurinei Reboto Bhante loi jogajog guribattei hujuli telo. Bej diri no goccho, jara ebar daro jage. Haron ticket habode bari hosto oi, ticket pa no jai, seat pa no jai, ticket do pai, seat pa no jai. Senotte bilinei jadi gurinei judi tumi seat booking gorode oi, toile amonotte ekkena jadi oi, gom oi. 2000 tenga seat booking-ot dibattei hujuli telo. Bad bagiun 5000 tenga jekke jeba sekke dileyo obo. Jadi madi gurinei tomar Aadhaar card aro voter card, je hono ekkan hagoj, document mor WhatsApp-ot padei dile obo. Dibe phone number dong, dobo WhatsApp number age. Senottei ei